Es aital que l'efant polit devenguèt prince, lo prince de la filha polida dins lo país de sus la tèrra, en aval pels travèrses de Porcassés. E cric e crac, lo conte es acabat. Un còp, i aviá l'enfant polit. L'enfant polit aviá vençut lo drac e sauvat la filha polida. Il était une fois l'enfant polit. Il vivait dans lo país de jos la tèrra avec la princesse, la filha polida. Ils avaient battu le drac qui était dorénavant condamné à vivre sur terre avec ses dracons. Un còp, i aviá lo drac e los dracons que d'en pertot sus tèrra portavan lo malur e la desolacion per se vengar de l'enfant polit. L'enfant polit e la filha polida vivián uroses dins lo país de jos la tèrra. S'aimavan, se contavan lor istòria e manjavan de campairòls. Ils vivaient d'amour et d'eau fraîche. D'ailleurs, il n'y avait pas grand-chose d'autre. Bonson, mon amor! Ah, bonson, mon aimada! De qué manjam aqueste ser, ma polida? De campairòls, mon bèl! Ah, es meravilhós, ma doça amiga! E lo temps passèt, e lo temps passèt encara, e encara, e encara, e encara. 20 annadas aital passèron dins lo país de jos la tèrra. E la passion de lor amor legendari se dissipèt. Pauc a pauc s'esquissèt, se demesiguèt e daissèt plaça a autra causa. On mange quoi ? Bah, des champignons, du coup. Ras-le-bol des champignons. Mais si t'es pas content, t'as qu'à cuisiner. Mais j'ai pas que ça à faire, je travaille, moi. Et moi, alors, je suis bénévole. E oui, au pays de sous la terre, au bout de 20 ans, l'amour avait tendance à s'étioler. Encara un còp, i aviá l'enfant polit, mas èra pas pus tròp polit. Encara un còp, i aviá la filha polida, qu'ela èra encara totjorn polida. E dins lo país de jos la tèrra, i aviá pas grand monde amb qual parlar. Quand l'enfant polit et la filha polida ne se supportaient plus, lui partait de son côté en ronchonnant. Un jour, alors qu'il ronchonnait plus fort que d'habitude, une petite voix se fit entendre à ses côtés. T'inquiète, ça va passer. Es coma aquò que l'enfant polit se mainèt que dins lo país de jos la tèrra, los vèrms e los campairòls parlavan. Ainsi, il devint ami avec ce ver de terre bienveillant Albert et ce champignon facétieux Titoul. E aital, cada jorn, los tres amics se retrobavan per charrar, rire e jogar. Se pòt dire qu'amassa passavan de bon temps. Titoul ! Oh, ça va, on a compris. Un jorn, après pas encora un tròn long repais, l'enfant polit e la filha polida partiguèron cadun de son costat, sens ren dire mai. Coma cada còp, l'enfant polit partiguèt rejónher Albert e Titoul per discutir. Il se rendit donc dans le coin du país de jos la tèrra où ils avaient l'habitude de se retrouver. Mais Albert manquait à l'appel. D'ailleurs, ce jour-là, aucun ver de terre ne semblait présent dins lo país de jos la tèrra. L'enfant polit interrogea Titoul, mais celui-ci ne sut lui répondre. Albert aviá desaparegut. Albert ! Albert ! Titoul, as pas vist Albert ? Soi inquiet. Sabes pas ont es? Seriái plan temptat de te respondre BTC. Mas soi pas segur que fague rire. Non, sabi pas ont es passat. Los jorns seguents, l'enfant polit cerquèt Albert als quatre cantons del país de jos la tèrra. Pas cap de traça d'Albert. Pas de traça tanpauc de cap autre vèrme dins lo país de jos la tèrra. Plus aucun ver de terre n'était présent dans le pays de jos la terra. D'ailleurs, la vie semblait aussi être au ralenti. On ne croisait plus d'insectes, plus de mille-pattes et de moins en moins d'araignées. Tot èra triste. E un silenci de mòrt regnava dins lo monde sorne del país de jos la tèrra. L'enfant polit creguèt primièr qu'Albèrt s'èra perdut. Tu étais si petit dans ce profond royaume. Titoul! L'enfant polit anava pèrdre espèr de tornar veire son amic. Sopava tristament amb la filha polida, una filha pairòls. Quand soudainement, une petite chose tomba dans le bol, éclaboussant de soupe la filha polida. Ah, tu en as encore mis partout! Titoul! Mas es pas ieu! Es Albèrt? Albèrt, qu'est-ce que tu fais dans ma soupe? Chut, cala-te. Albèrt assaja de nos parlar. Nos vòl dire quicòm. Albert était en train d'agoniser, à demi-mort. Il avait fait un long voyage depuis la surface de la Terre pour prévenir son ami, l'enfant polit. Un cataclysme était en marche, là-haut, à la surface de la Terre. Totes sos fraires, sas sòrres, sos grands, sos amics, sos collègas, sos cosins, sos camaradas, son expèrt-comptable, son monitor d'esquí, totes los vèrms de tèrra de la planeta morissián los uns aprèp los autres. Un genocidi dels vèrms de tèrra èra en òbra sus la planeta e lo responsable n'èra lo glifosat. Dans un dernier souffle, Albert implorait l'aide de son ami, l'enfant polit. Tu es mon seul espoir, dit-il avant de mourir. Lo glifosat? Il a dit que c'était la faute du glyphosate. Albèrt es mòrt. Èra mon sol amic. Mas qu'es aquò lo glifosat? Pensi a nòstras seradas, a nòstra complicitat. Se lo glifosat es lo responsable de la mòrt dels vèrmes de tèrra, on peut pas le laisser faire. Albert, petit ange parti trop tôt. Mais pour trouver le glyphosate, il nous faut quitter lo país de jos la tèrra. Albert, comment je vais faire pour m'amuser sans toi à présent? Enfant polit, c'est notre devoir de sauver la vie des vers de terre. En mémoire d'Albert, nous devons retourner à la surface de la Terre pour combattre le glyphosate. Es aital que l'enfant polit e la filha polida se decidiguèron de menar un viatge fòra del comun. Ils allaient vivre une aventure risquée qui allait les mener à remonter à la surface de la Terre. I crosaràn un fum de perilhs, de creaturas terriblas, de monstres de metal e de demònis malefics. Pour venger Albert et détruire le mal, ce mystérieux glyphosate dont ils ignoraient la nature, l'enfant polit e la filha polida se sentaient pres a brave mila dangèrs. Aquò anava faire mal. Ça va, on a compris. Ils n'étaient pas seuls, ils emportaient avec eux le facétieux Titoul. Dempuèi 15 ans que sèm aquí. Es ora de se metre en camin. De vacanças n'avèm pas pres. Es temps d'alenar d'aire fresc. Cap al país de sus la tèrra. Pensa a aquel pauròt Albèrt. Dels campairòls n'a un sadol. Disi pas aquò per Titoul. Uèi partissèm a l'aventura. Portar secors a la natura. Cap al país de sus la tèrra. Pensa a aquel pauròt Albèrt. Del glifosat traparà la clau. Per salvar totes los babaus. L'enfant polit e la filha polida arrivèrent au pays de sur la terre. Titoul les accompagnait en traînant un peu. Èran dins un espaci immens, l'orizont a pèrda de vista. Pas un arbre, pas una ombra, pas de flor, pas de color, pas lo mendre cant d'aucèl. La calor, lo solelh, lo silenci, quand d'un còp. Qual es aquel monstre? Tu crois que c'est ça le glyphosate ? Sabi pas. Mas qu'es aquel infèrn? C'était comme ça avant, le pays de Sur la Terre ? Non, ieu quand i viviái, èra tranquille. Un òrt, un pomièr, de còps un cavalièr, pas mai. L'enfant polit e la filha polida se botèron en camin. Volián atrapar un d'aqueles monstres de fèrre per saber s'es el lo glifosat. Ainsi, ils vinrent passer un, deux, trois, quatre, 25, 26 moissonneuses-batteuses. Ces monstres métalliques avançaient sans prêter la moindre attention à l'enfant polit et à la filha polida. Ils se réunissaient au loin, au bout d'un champ désolé. A la fin de la jornada, l'enfant polit e la filha polida arribèron al tropèl de moissonosas. Un sol èsser èra encara present. Semblava gardar los engenhs malefics e se risiá sens rason aparenta. Qual es aquel abrutit? Sabi pas, mas son rire me rapèla quicòm. Oh! L'amic! Qual siás? De qué fas aquí? Ohé, on te parle. Qui es-tu ? C'est quoi ce champ ravagé ? C'est quoi ces grosses machines ? Macarèl, es completament piòt. Benlèu parla pas ni mai francés ni mai occitan. Hey, what are you doing here, my friend? Qui sa mar! Nani desca! Qu'això se arregui dens doçament? E adiu, es bèstia coma un drac aquel tipe. Quoi ? Ne dites pas du mal des dracs. Je suis un dracou, un fier descendant du grand drac. Et je viens porter le malheur et la désolation sur la terre. Ok. E sabes çò qu'es lo glifosat? Plan solide! Lo glifosat es un produch miraculós. Venèm de ne pulverizar tot plen sus aquel camp de soja de 1000 ectars. Mas perqué? Perqué fasètz aquò? Aquò tua los vèrmes e tota la vida del país e sus la tèrra. Lo drac verd, tout en continuant à rire bêtement, se lança alors dans une explication des plus convaincantes. Et alors, le glyphosate est un herbicide total foliaire systémique, c'est-à-dire non sélectif, absorbé par les feuilles et à action généralisée. C'est le désherbant le plus vendu au monde. Se n'es utilizat mai o mens 720 000 tonas en 2012. L'aumentacion de l'utilizacion del glifosat a travèrs lo mond es plan ligada al desvolopament de las plantas geneticament modificadas. Certaines plantes ont été modifiées génétiquement par transgénèse pour résister au glyphosate. La culture majoritaire d'OGM résistants au glyphosate a entraîné des résistances chez 261 espèces de plantes dans 71 pays, ce qui nécessite d'utiliser plus d'herbicides. Malgrat son eficacitat agronomica, lo glifosat presenta de risques ecotoxicologics significatius a court e a long tèrme, afectant la biodiversitat, lo sòl e los ecosistèmas aquatics. Par ailleurs, le glyphosate a été classé depuis le 20 mars 2015 comme probablement cancérogène par le Centre international de recherche sur le cancer. Mas perqué? Perqué fasètz aquò? Sètz caluc! Pourquoi ? Mais pour le profit. Grâce au glyphosate, Drac Incorporated engrange chaque année plusieurs milliards de bénéfices. Sètz lo responsable de la mòrt d'Albert! Mancança! Oh mon Diu, an crebat lo dracon! Paure amic foirat! Mas Titon, de qu'as fach? A tuat Albert amb son glifosat! Alara ai vengat Albert! Mais il venait de nous dire que le responsable, c'était Drac Incorporated. On aurait pu en apprendre plus, et maintenant notre seul témoin est mort. C'est vrai, et t'avais pas besoin d'intervenir. Je gérais tout seul la situation. Bon, ok, va plan, anam pas plorar tanpauc. Es crebat, es crebat. Ara cal raison. J'ai retenu de son discours que les responsables étaient Drac Incorporated et le profit. Alors pas de temps à perdre, les amis. Ainsi, l'enfant polit, la filha polida et le facétieux Titoul poursuivirent leur périple à la surface de la Terre. I crosarián un fum de perilhs, de creaturas tarriblas, de demònis malefics e de vacas. Pour venger Albert et détruire le mal, ce profit prenant le nom de Drac Incorporated, dont ils ignoraient la nature, l'enfant polit et la filha polida se sentaient prêts à braver mille dangers. Ils vont tout déchirer. Titoul! Relou! Mas perqué vòlon faire créisser tant de soja? Sabi pas. Es bon lo soja? Non, pas tant. Oah! Quina odor! Es lo provenir? Mas es pas ieu! Ah, agacha puslèu davant nosautres. Son pas de vacas, aquò? Èran plan de vacas. De desenats de vacas, de centenats de vacas. Des centaines et des centaines de vaches étaient regroupées dans un espace clos d'environ 80 hectares. Une ferme-usine. Embarradas, empresonadas, èran apasturadas de contunh amb de soja e sortirián sonque d'aquí per anar al masèl. L'enfant polit e la filha polida se sarrèron d'aquel desastre. Una odor espoventable. Il y avait de gros silos sur lesquels se lisait l'inscription Drac Incorporated. Encara un còp, degun mai qu'un omenet pichon, amb un rire piòt. L'avèm pas crebat, aquel? Si, enfin, je le retue! Tranquille, tranquille. Vesètz ben qu'es diferent. C'est pas le même. L'autre, c'est un Dracou bleu. Lui, c'est un Dracou vert. Oh, l'amic! Qual siás? De qué fas aquí? Ah non, pas encara! Que son cagants, aquels dracs! Quoi ? Ne dis pas du mal des Dracs. Je suis un Dracou, un fier descendant du grand Drac. Et j'ai apporté le malheur et la désolation sur la terre. Ok. Et pourquoi vous mettez du glyphosate partout ? Et pourquoi vous faites pousser tant de soja ? Et pourquoi vous donnez du soja aux vaches ? Et les vaches, pourquoi vous en élevez autant ? Et puis, c'est quoi Drac Incorporated ? Et c'est quoi le profit ? On élève des vaches avec du soja pour Drac Donald, pour que Drac Incorporated fasse du profit. Lo Dracou verd se lancèt alòr dins una explicacion de las mai racionalas. E perqué lo glifosate? Sus una periòda de 30 ans, una region pòt aumentar son rendement dins la cultura del soja fins a 53% amb l'usatge de glifosate. Pourquoi le soja ? Les fermes-usines sont dépendantes de l'importation de soja, quasi exclusivement destiné à l'alimentation animale. Sa culture engendre une destruction massive des forêts tropicales. Perqué tant de vacas? En 2023, 60% dels animals èran concentrats dins solament 3% de las bòrias d'elevatge en França. Aquò representa mai de 200 milions d'animals. Alors en gros, avec un élevage en ferme-usine, on favorise une croissance extrêmement rapide des animaux et on garantit une production au rendement le plus élevé possible sans se soucier du bien-être animal. Cela permet de maximiser les profits de l'industrie agroalimentaire. Ainsi, selon le Dracou vert, le glyphosate permet plus de soja, ce qui permet plus de vaches, ce qui permet plus de Drac Donald, qui permet plus de profits pour Drac Incorporated. Et les vers de terre, eh ben, on s'en fout. Quoi ? Tu t'en fous des vers de terre ? Ça, son responsables de la mòrt d'Albert! Vengança! Ah mon Dieu, an crebat lo Dracou! Bogre de foirat! Titoul, cal arrestar de tuar totes los dracs que vesètz! Et en plus, je gérais amplement la situation. Ara, nos cal trobar Drac Incorporated, lo profit e quitament Drac Donald. E sabèm totjorn pas çò qu'es. Ainsi, nos héros poursuivirent leur périple, toujours aussi risqué, à la surface de cette terre dangereuse et hostile. I crosarián un fum de perilhs, de creaturas tarriblas, de demonics malefics e de hamburgers. Pour venger Albert, combattre le glyphosate, les fermes-usines, les Dracs Donald et ce profit prenant le nom de Drac Incorporated dont ils ignoraient la nature. Çaquelà, lo desespèr semblava ganhar nos eròis. Oui, à chaque fois qu'un responsable était identifié, un nouveau problème se dressait devant eux. E amb lo lassitge e las dificultats materialas, aquò veniá cada còp mai dur. Títol! Ça va! Soi lassa. Aquela quista es plan complicada. Cossí arribarem a sauvar lo país de jos la tèrra se a cada còp un enemic novèl se dreça sus nòstre camin? Oui. Et en plus, j'ai faim. Et quand j'ai faim, je suis pas au top. Dis donc, tu sens ça ? Ok, belèu soi ieu. Mas cal arrestar amb aquel deliris de la princessa que fan pas jamai de prots. Non, non, non. Concentre-toi. Ça sent le gras. Le gras ? Oui, le gras. La douce odeur de l'huile de friture, le doux fumet de la viande grillée et le fromage fondu. Attends, regarde là-bas. T'as vu le bâtiment ? T'as vu ce qu'il y a écrit dessus ? Drac Donald. C'est pas le truc qu'il avait dit, le Dracouvert ? On doit y aller. Il y aura peut-être de la baston, mais c'est sûr qu'il y aura de la bouffe. Pas de temps à perdre. Bonjour, bienvenue chez Drac Donald. Quelle est votre commande ? C'est quoi le Drac Incorporated ? Et c'est quoi le profit ? E i a quicòm de manjar aicí ? Bien sûr, faites votre choix sur l'écran derrière moi. Vòli aquò, dos coma aquò, un pauc coma aquò e aquò tanben. Très bien. Un double Big Drac avec un Drac Chicken, deux Chicken Drac Nuggets et un Drac Fish Mayo. Es lo paradís! Es lo paradís! Pòdi manjar quicòm autre que de sopa de campairòls! Mais tu es devenu fou. On est chez Drac Donald. C'est à cause d'eux qu'il y a des fermes-usines, des champs de soja et du glyphosate. Mas me'n bati! As pas entendut? An de double Big Drac, de Drac Chicken, de Chicken Drac Nuggets e de Drac Fish Mayo! Es lo paradís! Es segur qu'aquel infèrn es encara de la fauta d'aquel enfoirat de dracs. Quoi ? Ne dis pas du mal des dracs. Je suis un Dracou, un fier descendant du grand drac. Et tu viens porter le malheur et la désolation sur la terre. Fasiá pas dos còps que l'avèm tuat, aquel? Non mais, t'es lourd à la fin, tu vois bien que c'est pas le même. Le premier, c'était un Dracou bleu, le second, c'était un Dracou vert, et lui, c'est un Dracou rouge. Ah, ok. Mas ieu me'n bati. Vau me regalar amb mon double Big Drac, mon Drac Chicken, mon Chicken Drac Nuggets e mon Drac Fish Mayo. Es lo paradís! Dracou, explique-toi. Quel est le lien entre cet endroit, le profit et Drac Incorporated ? Alors, le Dracou, affable, expliqua avec enthousiasme le principe de l'agro-industrie. Cada annada, amb sos 39 000 restaurants dins 119 païses, la mai granda cadena de fast-food del monde produtz qualques 53 milions de tonas de carbona. Ces 50 dernières années, la production de viande a triplé à travers le monde. De par ses fortes émissions de méthane et ses besoins en eau et en terre, l'élevage intensif de bovins, notamment dans des fermes-usines, détériore environ 10 fois plus l'environnement que d'autres aliments d'origine animale. Drac Donald vous remercie et vous souhaite un bon appétit. Venètz coma sètz. Ah, mon double Big Drac, mon Drac Fish Mayo, mon Chicken Drac Nuggets e mon Drac Chicken. Es lo paradís! Mas enfin, Enfant Polit, es un dels responsables de la mòrt d'Albert e fas pas res? Albert aurait voulu que je profite de la vie. Alors je vais exaucer son souhait. Si tu veux une baston, t'as qu'à demander à Titoul. Round three. Fight! De qué? Encara un Dracou? Titoul, ten-te prèste per la baston! Non, non, je ne suis pas un Dracou. Je suis une Dracounette, une sœur des autres abrutis. Mais ça n'a rien à voir. Moi, je rigole juste quand je suis nerveuse. Dracounette, réponds-nous. Quel est le lien entre le glyphosate, les fermes-usines, Drac Incorporated, le profit et Drac Donald? C'est assez simple. Drac Incorporated est une firme multinationale dirigée par notre père, le Drac. Depuis longtemps, son but est de porter le malheur et la désolation sur la Terre pour se venger de l'humanité. Du coup, il a développé un système bien rodé, non seulement pour pourrir la planète et la vie des hommes, mais pour qu'en plus ils soient consentants et satisfaits de leur sort. Te cresi pas. Qual seriá pro bèstia per pagar per s'empoisonar volontàriament e n'èsser content? Ouah, comment c'est trop bon ! Je vis ma meilleure vie. Ok, je peux croire. Mas es orrible. Cossí pòdes èsser d'acòrdi amb aquò? Soi pas d'acòrdi amb aquò. Cal arrestar lo grand drac. Mas ara qu'a eliminat los dracons, te pòdi ajudar a trobar lo drac, la rasic de Drac Incorporated e del profit. Seriás d'acòrdi per nos ajudar? Es fantastic! Enfant polit, en rota! La draconeta va nos guidar cap al drac e per enfin combatre la rasiga del mal. En vrai, je suis pas sûr que ce soit une si bonne idée que ça, hein. Même si ça participe à la déforestation, à la destruction de la biodiversité et au réchauffement climatique, c'est vachement bon, hein. Mas enfin, e Albèrt e los vèrmes de tèrra? Voici la suite de votre commande, monsieur Polit. Adonal vous remercie, vous souhaite un bon appétit. Venètz coma sètz. Es increïble. Titoul, on va devoir partir sans lui. La draconeta nos guiderà jusqu'au domaine du drac. Lo camin serà long e dangerós. Abans de partir, pren los vestits del dracon e carga-los. Aital, poiriá mai aisidament parvenir al castèl del drac, sèti social de Drac Incorporated, amont sus la Montanha Negra. Ainsi déguisé en dracon, je pourrai te conduire jusqu'à mon père le drac. Aital, la filha polida e la draconeta prenguèron lo camin de la Montanha Negra. La filha polida voulait se confronter au drac, celui qui, pour le profit, menaçait l'équilibre du pays de Jos la Tèrra, mais de toute la planète. Ainsi commença l'ultima épreuve de l'épopée de la filha polida. Sans l'enfant polit qui l'avait abandonnée pour une poignée de Big Drac, accompagnée du fidèle Titoul, elle se mit une fois de plus en chemin. Aux côtés de cette mystérieuse draconette, cette fille cachée du drac, elles allaient gravir des sommets venteux, traverser des déserts arides et des gouffres ténébreux pour enfin parvenir al castèl de la Montanha Negra, le repère du drac. Amagat dins l'escur de mon canton, just darrièr Pegasus e Petracus, dempuèi mon castèl te mandi lo poton, serai tu e serai pas ta sarrat fanton. Fai un peu tèrra quand tu passes de crac, sus lo que bravo coma de bac, soi pas coton e antifusat, soi si trabalha que los a manjats. Soi lo drac, mai dark, mai crade, te vau al patac. Coma se passèt quand soi sus lo caval. Patrac, patrac, i a quicòm que truca coma cal. E cric, e crac, acabaràs dins ma saca. T'agachi, te regardi, ta jalosia. Mentre que soi setat dins mon jacuzzi. Se me vòs sonar, sabes lo numèro. 666 443 12 10. Tot çò qu'ai pres, ieu me lo pòdi crompar. E m'asigna pas, ieu te me pòdi trapar. Soi lo plus gay, degun me pòt pas arrestar. Lo mai fòrt sus la tèrra e mai benlèu al delà. Soi lo drac, mai dark, mai crade, te vau al patac. Coma se passèt quand soi sus mon caval. Patrac, patrac, i a quicòm que truca coma cal. E cric, e crac, acabaràs dins ma saca. Votre mandataire pour l'Amérique du Nord, monsieur le Drac. Yeah, Elon. What's going on? Yeah, yeah. Good job, my friend. Poutou poutou. Ciao. Voici le bilan financier hebdomadaire de Drac Incorporated. Mercés plan, Virginia. Bon profit, monsieur. Je déteste qu'on m'interrompe pendant mon profit. Virginia, qual es aquí? La Draconette, monsieur Drac, visiblement accompagnée d'un de vos dracons, avec un champignon, mais je n'ai pas pu vérifier son identité. Ah, n'es un. Fasètz dintrar. E ben, fasiá longtemps. Supausi que se siás aquí es qu'as besonh d'argent. Argent, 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 sabètz pas dire ren d'autre. Bien sûr que je ne parle que d'argent. Qu'y a-t-il de plus important au monde que le profit ? Alors c'est pour toujours plus de profit que tu pourris la santé des gens qui mangent chez Dracdonald, c'est pour toujours plus de profit que tu détruis la biodiversité avec des fermes-usines, et c'est pour toujours plus de profit que tu assassines des vers de terre avec ton glyphosate. E ben òc, sès ben al corrent. Es aital e es totjorn estat aital. Vesi pas ont es lo problèma. Ren a batre. Bon, es pas tot, mas ai quicòm mai de fotre. Se vòls pas d'argent, de qué vòls? La vérité, voilà ce que nous voulons. Et tu viens d'avouer ouvertement tes crimes, Drac. Qual es aquel con? Es pas un dracon, aquel. Draconeta, je t'avais pourtant dit de surveiller tes fréquentations. Il veut quoi, ce mec, avec son champignon, à venir m'interrompre pendant mon profit avec ses inepties, là? Vengança! Ben, voilà ce qu'on veut! À cause de toi, notre copain Albert, il est mort! Baston! Oh mon Dieu, an pas crebat lo drac! Paure de foirats! Ok les gars, alors pour votre gouverne, moi je ne suis pas n'importe qui. Je suis le Drac. Aucun homme ne peut me vaincre, ni même un vulgaire champignon. Ça tombe bien, car je ne suis pas un homme, et je n'ai pas de champignon. Wow. Tu l'as vaincu ? Tu as tué le drac ? Oui, Draconeta, je suis désolée. Je sais que c'était ton père, mais il n'y avait aucune autre solution. Pour toujours plus de profit, il aurait été capable de bousiller la planète entière. Et on n'a pas de planète B. Non, pas de problèma. Es juste que, wow, ai totjorn viscut dins l'ombra del drac e me demandi a qué va semblar ma vida ara. Vas èsser liure, Draconeta. Vas èsser liure de viure ta vida coma l'entendes. Vas èsser liure de faire çò que vòles faire. Merci, filha polida, tu as raison. Quant à toi, retourne auprès des tiens et va leur annoncer ta victoire. Tu as tué le drac. Prends Titoul et annonce à tout le monde qu'une fille avec des champignons peut triompher du mal. Non mais c'est lourd à la fin, j'ai pas de champignons. Aital, la filha polida se'n tornèt victoriosa al país de jos la tèrra. Accompagnés du valeureux Titoul, ils furent accueillis par des araignées, des cloportes et des vers de terre heureux qui repeuplaient peu à peu lo país de jos la tèrra. Los amics, es estat dur, plan dur, mas l'avèm fach! Titoul! L'enfant polit, lui, avait fait le choix d'autre chose que d'amour et d'eau fraîche et de champignons. Monsieur Polit, ça fait 22 fois que vous passez commande pour un double Big Drac avec un Drac Chicken, deux Chicken Drac Nuggets et un Drac Fish Mayo. On va fermer maintenant. C'est vraiment fou cette histoire. Sinon, je sais pas si vous avez capté, mais le glyphosate, qui est un herbicide total foliaire systémique, eh bien en fait, c'est de la grosse Caloterie ! aquel temps, al castèl del drac de la Montanha Negra. Votre mandataire pour l'Amérique du Nord, madame. Oh, Elon, what the fuck is going on? 800 miliards de pèrts dins un mes, es pas possible. Règla-me aquò al pus lèu, sinquenon, te replaci. Tu t'es trop habitué à te la couler douce avec mon père, mais sache que dorénavant, le boss, c'est moi. Le bilan financier hebdomadaire de Drac Incorporated. Bon profit, madame.